Laksan mo yung Mark. Lakas! Oh. Laksan mo, sobra na yan. Tama na yan. Lakasan mo. Kinukurot Oo. yung... Lakasan mo, dali. Kinukurot yung girlfriend mo. Wala, puro dugo si Maggie. Lo. Lakasan mo. Mark! Louder, dali, louder. Lakas, no! Ayun na. Ulo. Ayun na. Mark mo na rin, para matako si Pang. Kawain mo si Pang. Sisilip niya si Maggie. Mark mo dali. Mark mo si Pang lakas. Lakas pa. Lakas! Lakas pa, one more, dali. Lakas pa. Lakas, dali! Yan, torture si Maggie. Mark mo na lakas. Yan. Kawain mo si Pang. Mas malakas dapat yan. Kawain mo si Pang. Dali. Dali, Mark. Sobra ka na ba? Raido. Sobra ka na, Pang. Dali, kawain mo si